Tnat Fishery jong Superintendent of Fishery Ribhoy haringkat kasang Hito Trap Integrated Territorial Organization Ribhoy kalapin loy ka awareness program ta kasngi khat santrig ujelew ar hajar ar pho ar hasnaw Umtrew Ribhoy district. Hakani kasngi layo ka jing hikay kumno banri ban sumar ki Dohkha dok panad hakiwa nikipung Dohkha now in charge dong Tnat Fishery uba precious shooting. Layor ka jingkran orang ba asnong uba biding do kumjur na skatri ka sang Hito Ribhoy. Hakani ka singilay don lang ru ka skatri sang long kami Umtrew ko kang bansara rumnong ringkat kinong tray ka office fisheries bat lay shimbenta shidreham de kipad ba ka snong Umtrew. Mengubah industri Hito menjadi Dohkha Shillong. Dohkha Shillong baru. Ini nak berjaya. Yo adalah di dalam Dohkha. Kalau ni ayo yang diintai pada Fishery, pakai ekonomi ini, pakai ekonomi Dohkha Shillong. Pemangku yang lain, penguat mungkin rakam. Jadi lebih semua, lebih kuat untuk Shillong. Untuk buat isu bertemu yang di mana aku masih berai buat Dohkha maka Pyllait mulai rumah cuma kita jadi bantu tak tahu bahawa kita berai di Malaysia bagi Hito do bagi ini ya kawan nama Dohkha Umtrew ini nak kalian kaseng Hito mentah kasih bila Pyllaitnya ke Dohkha akan dikawak Umtrew Nimba kajing ya don Shillong barka Fishery Department kaba long kumba arbusan hajar pili di Symbai Dohkha. Ya hakani kasni menta. Dai kajing Pyllait Dohkha kalong nak benta kajing penek besar kamariang. Tingi kerpat ignong song makin pek perman makin le bah. Makin bu ka ain ka kanun ba tin lait na kinong dusman kiru shim ka bushimen Bakin lak ba, bakin penek besar ya ke jingdon jong kamariang. Dengan kenturu ya ki wei ki snong ki badan apa wan tuat ya kane ka bakin num le dusman, bakin num ai ki dawai bi lane ban penjat ya kamariang. Namar ka jingdon ha kamariang kalong ka jingmentoy na kabanta ka jong ni. Berkumjuru ni kentu ya kinong song ba kidai ban slow ba kadai ka jong lajong om ka jong kibreu lane jong no ban penkam trai ya kawa henry kan dai be ba kan so ba kan long ka jong ki ba kan ri kan sumar kan le khoi ba kinum ban kinum penjat ya ka jing don jong idok ka kawa ban kan turu ya ka sinong ba nang ni syakman kinpet perman bayu adon kinong dusman lane kinong sim kabu simet pan penjat ya ka jingdan jingman jong ka mariang tang kita hi kijing terpat na kaliang jong kaseng Hito nginyai but pan pet perman na kabenta panla pan penek bensa lang ya ka jingdan jing am jong ka mariang